wiesz, jak to każde wybory, no, wychodzi tam jakaś ilość ludzi w dniu wyborów, wszystkich pałują, wsadzają do więzienia i na tym się wszystko kończy, tak? Nikt nie spodziewał się, że to będzie na tyle masowe i na tyle duże wydarzenie i to było właśnie niesamowite. Później już, wiesz, w mediach społecznościowych często Białorusini pisali, że Kalinowskiego. Formacja wolnych Białorusinów walczących z armią Putina. to widać, jak Łukaszenka rzeczywiście się przestraszył, bo on przy każdej okazji ich wspomina i to jest niesamowite, bo zazwyczaj Живе Беларусь! Живе! Уж юсу, ирмусу, лайсве! За нашу и вашу свободу. На вольность вашу и нашу.